بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀай АллахӀан дуьхьа суна дукха дезаш дерш! АллахӀаца долу хьал муха ду шун? Шун дегнийн хьал муха ду АллахӀаца долу? Ахь суна жоп дала лаьа суна. قل لي، قل لي، قلبك أخباره إيه مع ربنا؟ Хьан дега хьал муха ду АллахӀаца долу? ХӀокху сохьтехь. АллахӀан элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Баккъалла а АллахӀ хьош вац шун куьцашка я шун догӀмашка, хӀетте а и хьош ву шун дегнашка, шун Ӏамалшка». Вай хьашт ду оцу эхартах кӀорггера тешаре хӀокху кепара. Хьуна лиъчий я ца лиъчий, хьо лийр волуш ма ву. И бала хьан керахь ма бац. Хьо цо маца хьулвийр ву ма ца хаьа хьуна. ХӀинца лийр ву хьо, я цхьа сахьт даьлча лийр ву хьо. Амма гӀопал хилла бицбелла Ӏаш берш хууш бац-кх. ГӀопал хилла вицвелла Ӏаш волу стаг, и стаг, оцу стеган дог хууш ма дац. Цхьа ваша хуьлу, масала, олуш: «Сан 30 шо ду». Цуьнан ала луург хӀун ду? 30 шо бен ма дац сан, бохург ду иза. 50 шо долчунна шен 25 шо бен дац моьтту. 60 шо долчунна шен 30 шо долуш санна хета. Иштта дагардо-кх цара. Олуш цхьа байт ю: шайх дуккха а вехира, цуьнах нах Ӏехалуш, цуьнал хьалха леш болу кегийрхой бицбира цара. Кегий нах леш бу, хьуна ца хаьа, валар цӀеххьана догӀур ду хьуна. Цундела, сан вежарий, Ӏелам наха боху, эхартах тешаран рукнаш дуьххьара хьуна хаар ду, къематде хӀуттур долу хан цхьана АллахӀана бен ца хаьа, шолгӀаниг иза герга хилар, кхоалгӀаниг цӀеххьана бен ца догӀу и. Хир долуш хӀума ду и, го бина Ӏаш ду и. Хьуна юххехула мел дукха нах дехьабевлчий а, ваша хуьлийла, накъост хуьлийла, хьуна вала лаьий аьлла ахь хаьттича, вала лаьа олуш верг ма кӀеззиг карор ву хьуна. Валар дезар иза оцунна кийча хилар ду. Ахь соьга хаьттичий а, хьуна дезий валар? Аса эр ду-кх хьоьга, суна ца деза хьуна валар. Я АллахӀ, къайладахахь тхан къинош а, бакълера а, дог цӀена хилар а ло ахь тхуна. И болх безийта гӀерташ къахьега деза вай. И хир дац, баккъалла а кечам бичий бен. Хьо каш чу охьавоссийначу хенахь хьоьга хоттур дац: хьан цӀе хӀун ю, хьан мохк хӀун бу, хьан даьхни хӀун ду, хьан дипломаш хӀун ю? И хӀумаш цхьа а хоттур дац хьоьга. Дуьххьарле хьан хаттар: хьан Дела мила ву? Ма дукха бу уьш, шаьш кху дуьнено цецбаьхна Ӏаш берш. Хьуна дукха везаш волу пайхамаро аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Валлахи, шуна къелла тӀеярах ма ца кхоьру со. ХӀетте а со кхоьру хӀара дуьне а, цуьнан хазаллаш а шуна дӀаястарна». Мел ву Ӏехавелларг даьхница, машенца, зудчунца, хӀусамца, маттаца, даржаца, дегӀан лаамашца, царна тӀаьхьа а волуш, уьш лела а деш. Уьш цхьа а цхьа а мах болуш хӀума дац. Эхартан охӀланах болчу нехан куьцашех ду царна хӀокху дуьненан мах хаар, эхартан мах хаар. АллахӀан элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀара дуьне эхартаца дуьстича, шух цхьамма шен пӀелг хӀурда чу а Ӏоьттина, схьабаьккхича санна ду-кх». Ахь хьайн пӀелг хӀурда чу Ӏоьттича, хӀурда чуьра хӀун хьал доккхур ду оцу пӀелго? ХӀара бу-кх дуьненан мах эхартаца дуьстича. Эхартаца дуьстича цхьа а мах болуш хӀума дац-кх иза. Харцхьа лелаш йолу зудчо ша Ӏехийча, аренна Ӏарбочо элира цуьнга: «Стигланаш а, латта а санна, шен шоралла йолуш йолу ялсамане юхкуш ву хьуна АллахӀ, ахь хьайн шина ност юкъахь дерг лардарна дуьхьал. Латтана шорталле хьоьжуш ма вац и. АллахӀ шайна шортта ялсаманенаш юхкуш берш ма бу». Цхьана зудчо хаьттинера: «ХӀай АллахӀан элча, сан кӀант ялсамане чохь вуй?» Пайхамаро элира: «Ялсаманенаш чохь ву иза. Цхьана чохь хилла ца Ӏаш, ялсаманенаш чохь. Уьш ерриге юхкуш ю хьуна, зудчунах, даьхних, набарх, даржах, дегӀан лаамашех, Ӏеса хиларх. Дуьнене дог синтеме хӀунда хилла хьан?» Массаьрга а боху ас: эхартах тешаро, эхартан марзо хоуьйтур ю хьуна дуьнен чохь воллушехь. Дукхахьолахь олу ас бераш доцучаьрга: «Я АллахӀ, массо а бусулба стагана дика тӀаьхье ло ахь», ас олу цаьрга: «Хьо вала а велла, тӀаккха хьо ялсамане чу ваханчу хенахь, цигахь лур ду хьуна деззарг». АллахӀа боху: «Оцу чохь хир ду царна деззарг. Уьш оцу чохь даимна а хир бу». Зуда яло ницкъ ца кхоччуьнга а боху ас: «Сатоха ахь, оцу чохь синошна деззарг хир долуш ду хьуна. Синошна деззарг». Нах шайна тӀаьхьабаьзна болу и дегӀан лаамаш, шайца нехан дахар бодане дина долу, нах шайх тилийна долу дегӀан лаамийн охӀланга боху ас: «Сатоха! Цхьа жимма сатоха! Лийр ма ву хьо, тӀаккха ялсамане чу гӀур ма ву хьо. Оцу чохь дегӀан лаамаш дӀабаьстина хир бу хьуна, дерриге а шахӀваташ. Хьо Ӏаббалц, хьуна гергахь зударий а, хӀурал Ӏийнаш а хир бу хьоьга дагар ца далучу кепара». Цундела боху вай оцу Ӏехабеллачаьрга хӀокху дуьненца: «Доьхна хӀуманца Ӏехавелла ма ву хьо. ДӀовшций Ӏехавелла ма ву хьо». ЦӀений а, лекхий а волу АллахӀа боху: «Веккъа цхьа АллахӀ хьахийча, тохало церан дегнаш и ца дезарна, тӀаьхьара дийнах тешаш боцучеран, амма цуьллу лахара верг хьахийча, кхаъ хуьлий хьуьйсу уьш». ХӀай сан вежарий, хӀара боданашкахь Ӏаш болу нехан хьал муха ду аьлча, хӀун болу а юьйцу цара. Церан мехаш а дуьйцу цара, артисташ а буьйцу цара, политика а, хьелаш а дуьйцу цара, ахчанаш а, машенаш а юьйцу цара. Иштта къамелаш а деш Ӏа. Амма АллахӀ хьахийча, я церан цхьана АллахӀ дагаваийтича, и ца дезаш дегнаш тохало церан. Амма АллахӀах тешаш болу нах, уьш бу уьш, ийман диллина, шайн дегнаш АллахӀ хьехорехь синтеме хуьлуш болу нах. ХӀай сан вежарий, хӀара хан хила там бу шуна и, тахана буьйсанна хила там бу хьуна и. АллахӀан къематдийнах тешаш вуй хьо?